Halo teman-teman, ATLM Indonesia. Nah, kali ini kita membahas obat yaitu Konidin, obat batuk ya, terlihat pada gambar. Jadi Konidin ini berisi guaifenesin, dextrometorphan HBr, klorfenamin maleat. 4 tablet obat batuk. Harganya 2.000 sampai 2.900. Di harga berbeda di tiap apotek. Jadi saat membelinya ini harganya Rp2.500. Nah, Konidin ini merupakan tablet berisi kombinasi 3 buah jenis di sini. Jadi obat ini bekerja sebagai antitusif, penekan batuk, ekspektoran ya, mengencerkan dak dan mengeluarkan dak, dan antihistamin, meredakan gejala radang atau histaminasi oleh saluran pernapasan di pusat radang pada batuk. Indikasinya untuk meringankan batuk ya di sini. Komposisinya sudah jelas di sini. Tiap tablet itu mengandung guaifenesin 100 mg, dextrometorphan HBr 5 mg. Klorfenamin maleat itu 2 mg ya komposisinya. Nah, untuk dosis teman-teman di sini bisa melihat ya. Dosis untuk dewasa dan anak-anak di atas dari 12 tahun 3 kali sehari 1 sampai 2 tablet. Sementara anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari setengah tablet sampai 1 tablet sesuai dengan petunjuk dari dokter. Cara bekerjanya sebagai antitusif, ekspektoran, dan antihistamin. Aturan pakainya diberikan setelah makan. Nah, untuk perhatian di sini ya, penggunaan obat ini hati-hati pada orang dengan gangguan fungsi hati, kemudian ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, gangguan jantung, dan diabetes mellitus. Jadi hampir sama-sama saja dengan obat flu pada umumnya. Jadi tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Nah, selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Hati-hati untuk wanita debil dan hipoksia. Kekurangan oksigen ya sini dapat menyebabkan depresi pernapasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dosis besar atau pasien dengan gangguan fungsi pernapasan. Nah, kontraindikasi penderita hipersensitif terhadap komponen obat ini. Sementara efek samping bisa saja terjadi pada beberapa individu atau sebagian besar. Mungkin mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, eksitasi, tremor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, sulit berkemih. Obat ini golongan obat bebas terbatas. Nah, ciri khas obat bebas terbatas itu ada P nomor 1. Awas, obat keras, bacalah aturan memakainya. Nah, kira-kira itu saja mengenai Konidin yang kita review kali ini. Semoga bermanfaat bagi teman-teman dan patuhilah aturan dari dosis pemakaian sehingga dapat memberikan efek terapi yang lebih baik. Itu saja teman-teman, sampai jumpa. Bye.